Wi deh pon di hook, mi people. Yeah, man. Put it back inna di pan, man, before yuh tek out, man. Wi haffi video it inna di pan, man. Wi deh pon di hook. And wi have one big chicken. Wi get one chicken fi cook. Yuh see him? Yuh see it? Yeah. What kinda chicken dat, bredda? Yuh know seh a sitten deh bird dis a. Yuh call dem chicken yah, dem chicken yah, yuh see dem chicken yah, when yuh eat dem a chicken yah, yuh nuh want no more meat kind fi eat, yuh know. Yuh see dis a chicken yah now? Yeah. Best meat dis. Alright, yuh see? Dis a yuh call dem Barbie dove. Barbie dove! So, a what kinda green green something dis? Oh, dis a season to bone. Alright. Yuh know? Alright. As yuh can see it, season to bone, yuh know dem way. Alright. Yeah, man, season to bone, yuh know? Original seasoning. Original. Yeah, so a di fire dis now, mi people. Yeah, wi just a build up di fire so mek it gwaan catch up and yeah. So which part a di chicken yuh want, bredda? Yuh know seh mi want di leg part, though. Which one yuh want? Mi want all bout pon him, but one part pon him mi nuh want. Alright, dat. Di part weh can eat. Only dat di part dem mi nuh want pon him.